Fleiri sýni hafa verið tekin hér á landi í dag en nokkru sinni fyrr. Forsætis- og heilbrigðisráðherra fóru í sýnatökun eru ekki með veiruna. Næstum helmingur allra smita í annar og þriðju bylgju faraldursins greindist í síðustu viku. Í yfir 20 Evrópuríkjum greinast fleiri kórónuveirutilfelli daglega nú en í vor. Tæplega 2 milljónir greindust smitaðir á heimsvísu í síðustu viku sem mesti fjöldi á einni viku síðan faraldurinn braust út. Stoðdeild ríkislögreglustjóra hefur fengið fjölmargar ábendingar hvar egypska fjölskyldan sem vísa úr landi niðurkomin. Á samfélagsmiðlum var fólk hvatt til að villa fyrir lögreglu með fölskum vísbendingum. Bæjarfulltrúar á Akureyri hafa ákveðið afnema meirihluta og minnihluta í bæjarstjórn út kjörtímabilið og freista þess þannig að ná betur utan þann mikla hallarekstur sem blasir við sveitarfélaginu. Farþegasiglingar með Norrænu falla niður í 2,5 mánuð í vetur á meðan ferjan fær andlitsliftingu. Út í kaffihúsi og helli hæð með 50 káetum verður bætt ofan á skipið. Komið sæl. Næstum helmingur allra kórónaveiru smita sem greinst að hafa innanlands frá 15. júní greindist á síðustu 7 dögum. Forsætis- og heilbrigðisráðherra fóru í sýnatöku í dag en sýni þeirra voru neikvæð. Þrír þingmenn eru í sóttkví og einn með veiruna. 38 innanlands smit greindust í gær en einungis helmingur var í sóttkví. Hlutfallslega greindust færri smit en undanfarna daga þar sem mun fleiri sýni voru greind í gær. Alls hafa 486 greinst innanlands eftir 15. júní í annari og þriðju bylgju faraldursins. Þar af greindist næstum helmingurinn á einni viku en samtals hafa 234 greinst með sjúkdóminn undanfarna 7 daga. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra, Svandís Svavarsdóttir heilbrigðisráðherra og Lilja Dögg Alfreðsdóttir menntamálaráðherra voru fjarverandi á ríkisstjórnarfundi í morgun vegna veikinda. Katrín og Svandís voru með flensulík einkenni og fóru í COVID-sýnatöku í morgun en eru ekki með veiruna. Menntamálaráðuneytið veitir ekki upplýsingar hvort Lilja Dögg fari í sýnatöku nema þess gerist þörf í sóttvarnaskyni. Hún með kvef og vann að heiman í dag. Þá Guðlaugur Þór Þórðarson utanríkisráðherra í sóttkví þar sem hann nýkominn frá útlöndum. Þrír þingmenn í sóttkví og tveir starfsmenn Alþingis. Ekki fást upplýsingar hvaða þingmenn það eru. Helgi Hrafn Gunnarsson þingmaður Pírata greindi frá því á dögunum að hann hefði greinst með sjúkdóminn. Fleira áhrifafólk í sóttkví þessar mundir. Víðir Reynisson yfirlögregluþjónn hefur verið í sóttkví frá því á laugardag. Þá eru Óskar Reykdalsson forstjóri heilsugæslunar á höfuðborgarsvæðinu, Páll Matthíasson forstjóri Landspítala og Anna Sigrún Baldursdóttir aðstoðarmaður hans í sóttkví eftir að smit komu upp á spítalanum og á heilsugæslunni. 6 af 9 framkvæmdastjórum Landspítala eru í sóttkví. Alls eru 200 starfsmenn spítalans í sóttkví og 22 eru í einangrun vegna sjúkdómsins. Alma, nú liggur fyrir að ráðherrarnir tveir eru ekki smitaðir en var talin einhver raunverulega hætta á því? Nei, raunverulega ekki. Heldur var þetta bara svona varúðarráðstöfun. Þær höfðu ekki verið útsettar fyrir smiti og þarna bara var að vera að yfka það sem hefur verið brýnt fyrir fólki að ef að það finnur fyrir einkennum að halda sig heima og fara í sýnatöku. Og þess má nú geta að nú hafa þá allir ráðherrar ríkisstjórnarinnar farið í sýnatöku eða sóttkví og sumir hafa jafnvel þurft að fara oftar en einu sinni og oftar en tvisvar í sýnatöku. En það víðar í þjóðfélaginu sem fólk í sóttkví en yfir 400 nemendur og starfsfólk í grunnskólum höfuðborgarinnar eru í sóttkví vegna smita meðal nemenda og starfsfólks. Það var þó ekki að fara í að herða sóttvarnaráðstafanir innan skólanna líkt og gert var í framhalds- og háskólanum ger. Næstum 2300 manns eru í sóttkví hér á landi, langflestir þeirra á höfuðborgarsvæðinu. Það fyrir utan þá sem eru í svokallaðir skimunarsóttkví eftir komuna til landsins. Samkvæmt upplýsingum frá Reykjavíkurborg eru 320 nemendur í grunnskólum borgarinnar í sóttkví vegna smita í skólanum. Langflestir eru í 7. bekk eða 155. 43 starfsmenn grunnskóla í sóttkví, 11 starfsmenn leikskóla og 33 leikskólabörn. Ekki stendur þó til að hafa grímuskyldu í skólunum eins og gert var í framhalds- og háskólum í gær. Grímur geta veitt bara falskt öryggi
og gagnvart börnum að litlum börnum að vera með grímur það bara heilmikið og flókið mál að þau séu með grímur með réttum hætti þannig að þau skili til þessum árangri og þess vegna treystum við frekar á hitt nándar mörkin og bara góð þrif Helgi segir að taka þurfi með í reikningin sálræn áhrif þess á börn að þurfa að vera með grímu. Allt svona hefur mikil áhrif á börn og við erum að reyna að skapa með skólanum okkar eins og heimilislegt og notalegt umhverfi við getum í okkar stofnunum og þetta sé svona bara venjuleg rútín og venjuleg skóladagur og það teljum að skipti börnin mjög miklu máli. Ekki fæst uppgefið í hvaða skólum komið hafa upp smitt, en vitað til þess að öll börn og starfsmenn sem voru á frístundaheimili Hvassaleiti skóla á föstudag hafa verið sendi í sóttkví. Eindeild leikskólans Ægisborgar í sóttkví, sjöundi bekkur í Melaskóla og sjöundi bekkur Ingunarskóla í Grafarholti og 64 nemendur og starfsmenn Vesturbæjaskóla. Þetta ekki bundið við Reykjavík, en allir nemendur Valhúsaskóla og Seltjarnarnesi voru sendir heim í morgun eftir að smit greindist hjá nemanda og unglingastíð í gær. Leikskólinn Akrar í Garðabæ verður lokaðir næstu daga, sem og eindeild leikskólans Ása vegna smita hjá starfsmönnum. Já, það eru margir sem þurfa að fara í sótkví, en enn fleiri að fara í sýnatöku þessa dagana. Í dag gert ráð fyrir að eða yfir 5.000 sýni verða tekin sem er mesti fjöldi sýna sem tekin hefur verið á einum degi frá upphafi faraldursins hérlendis. Forstjóri heilsugæslunar og höfuðborgarsvæðinu segir að tugir ef ekki 100 komi að þessari vinnu og smitrakningateymi almannavarna hefur hringt á annað 1.000 símtöl frá því að þriðja bylgjan skall á í síðustu viku. Já, sæll Sigurður heiti ég hjúkrunarfræðingur í smitrakningateymi almannavarna. Þú hefur verið búin að fá símtal frá göngudeildinni, eða ekki? Jú, og hérna, hvernig líður þér? Dagarnir eru langir hjá smitrakningateymi almannavarna en það hafa tugir smita greinst daglega frá því þriðja bylgja faraldursins blossaði upp í síðustu vikum. Og þá þarf að ná í margt fólk vegna sóttkvíar eða einangrunar. Þetta eru á annað 1.000 símtöl. Hún segir að hver liðsmaður teymisins hringi tugi símtala á dag. Já, þetta eru langi vinnudagar. Við byrjum svona nýjuleiti, tökum stöðufund, skiptum vaktinni eða við erum 9-4 og svo 4 til svona 11-12. Þannig að þetta er allir dagurinn sem fyrir í þetta en við skiptum okkur alveg niður þannig að það sé ekki rosalega mikið álag á öllum. Og já, og gera þeir eitthvað meira þann daginn? Hægt að stækka smitrakningateymi hratt þegar mikið liggur við eins og núna og segir Þorbjörg að smitrakning gangi vel. Tilgangurinn náttúrulega fyrst og fremst frá að hamla útbreiðslu veirunar og þannig að þetta gengur ótrúlega vel og við fáum allar þar upplýsingar sem við þurfum á að halda. Við erum ekki að mæta neinu mótlæti eða neinu slíku þannig að þetta gengur heilt yfir bara mjög vel. Og hjá heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins var framboð í sýnatöku, stór aukið og hugsanlega verða tekin 5.000 sýni í dag og fram á kvöld. Fólk með einkenni sérstaklega beðið að skrá sig. Það verða örugglega alveg töluverður fjöldi. Þetta var ósk frá sóttvarnalækni að við myndum auka verulega í núna því að það eru í svona teiknulofti að það eru mörg sýni að greinast jákvæð. Þannig að við viljum svona taka þátt í þessu og hérna gíra okkur upp í að ná sem flestum. Ragnheiður segir mjög margt starfsfólk sem kemur víðsvegar að taka þátt í þessum umfangsmiklu sýnatökum. Tugir, hundruðir, hugsa ég, já, gera alveg ráð fyrir því. Og langir dagar? Já, þetta eru langir dagar og við hérna ætlum að lengja til dæmis vaktina, vera alveg tilbúin að þurfa að vera til átta eða fram á kvöld í kvöld og sjá hvað það gerir, en hérna, þannig að við erum svolítið að renna blint í sjóin með hvað við þurfum að vera lengi. Einar, þú ætlar að halda áfram með þetta? Já, Alma Möller, landlæknir, kemur til okkar í kvöld og við ætlum að ræða þessi langvinnu veikindi sem að COVID-sjúklingar glíma sumir hverjir við eftirköstin. Það er stór hópur á Facebook sem að heitir Við fengum COVID-19 og það eru yfir 800 mann sem að er að deila sögum sínum og varpa fram alls konar áhyggjum varðandi til dæmis aðgengi að heilbrigðisþjónustu. Sumir í þessum hópi upplifa það að heilsugæslulæknar sem að þeir hitta hafi ekki þekkingu eða neina strategíu eða áætlun það hvernig á að taka á þessum veikindum. Ég fekk fullt af spurningum frá þessu fólki sem að ég ætla að varpa til Ölmu hérna á eftir. Það er ýmislegt þegar hafið og hún verður glöð að segja frá því. Mjög tímabærum bara. Fylgjumst með því á eftir og við erum ekki alveg búin að segja skili við koronaveiru faraldurinn. Því yfir 20 Evrópuríkjum greinast fleiri tilfelli daglega nú en í vor. Met fjöldi greindist með koronaveiru smit á heimsvísu í síðustu viku.
Tæpla 2 milljónir greindust með koronaviru smit á heimsvísu í síðustu viku sem er mesti fjöldi á einni viku síðan faraldurinn braust út. Flest voru smitin í Bandaríkjunum, Indlandi og Brasilíu. Smitum fjölgar víða í Evrópu en í á þriðja tugi ríkja greinast fleiri tilfelli daglega nú en greindust í vor. Tilfellum hefur fjölgar hratt í Bretlandi á síðustu vikum og voru nýjar aðgerðir kynntar þar í dag sem eiga að sporna við útbreiðslu veirunar. Krám og veitingastöðum er gert að loka klukkan 10, fólk verður að nota grímu í auknum mæli, mælst til þess að allir vinni heima sem geti það og ekki mega fleiri en 15 koma saman. I want to stress that this is by no means a return to the full lockdown of March. We're not issuing a general instruction to stay at home. We will ensure that schools, colleges and universities stay open because nothing is more important than the education, health and well-being of our young people. We will ensure that businesses can stay open in a COVID compliant way. However, we must take action to suppress the disease. Þrátt fyrir að útgöngubann sé ekki hluti af þeim aðgerðum sem Johnson kynnti á breska þinginu í dag, er svæðisbundið útgöngubann enn í gildi víða til að mynda í Leicester þar sem smitum fjölgaði mikið í sumar. So we were sort of constantly talking about when we come out of lockdown, you know, when we get out, when we get released. But now I think it's more that the rest of the country actually will just come back to where we are. I think it's just the feeling of separation, isolation. I think that it's just the mental side of it. I think I think that would be the hardest part. Hertar takmarkanir hafa víða tekið gildi á síðustu vikum samhliða fjölgun smita til að mynda í Danmörku. Þar mega veitinga og öldurhús ekki hafa opið lengur til 10 á kvöldin og þá mega mest 50 koma saman. Danir letu nýju reglurnar þó ekki stöðva gleðina helgina. At det er uforsvarligt, det jeg selv gør lige nu. Det synes jeg, det er. Jeg står her sammen blandt noget, der ligner et dårligt slag på tasten. 500 mennesker. Vi køber noget vin og går hjem i min lejlighed og sætter os og drikker lidt ekstra vin, fordi kl. 22 er alligevel lige tidligt nok at slut. Jeg er 23 år gammel, og nogle gange så skal man også bare ud og fyre den af, og så man skal tage nogle chancer i livet. Ja, hvad bliver der taget af de her forholdsregler i forhold til, om man smitter hinanden eller ej? Hernede? Ja. Ikke nogen. Petr, fjölskyldan frá Egyptalandi sem vísa átti úr landi í síðustu viku enn ófundin. Stoðdeild ríkislögreglustjóra hefur borist töluvert af ábendingum hvar hún niðurkomin. Fjölskyldan hefur farið huldu höfði síðan vísa átti henni úr landi á miðvikudag. Stoðdeild ríkislögreglustjóra lýsti í gærkvöldi eftir fjölskyldunni og óskaði eftir upplýsingum ferðir hennar. Nú unnu úr þeim ábendingum sem hafa borist en aldrei áður hefur verið lýst eftir fjölskyldu í þessari stöðu. Við náttúrulega erum ekki að lýsa eftir eða óska eftir upplýsingum frá almenning í mörgum málum. En ég man ekki eftir því að þetta hafi gerst. Ég man ekki eftir því með fjölskyldunni. Ég man eftir því með einstaklinga. Það hefur komið fyrir að það hefur verið lýst eftir einstaklinga. En ekki með fjölskyldunni. Brottvísuninni hefur verið mótmælt að undanförnu og samstaða með fjölskyldunni hefur verið áberandi á samfélagsmiðlum. Fólk hefur meðal annars verið hvatt til þess að villa fyrir lögreglunni með því að senda tölvupósta á netfang stoðdeildarinnar með fölskum upplýsingum. Fjölmargir hafa orðið við beiðninni. Það náttúrulega alls ekki gott. En við erum með framkvæmdina á okkar borði, við einbyttum okkur að henni og einbyttum okkur að ná sambandi við fjölskyldum. Það okkar markmið. Þetta tefji störf lögreglu en sérfræðingar séu fljótir að greina falskar ábendingar frá öðrum. Stoðdeildina grunar hvar fjölskyldan niðurkomin. Við höfum ákveðna vísbendingar en erum bara að kanna þar þessa stundina. Er það vísbendingar sem ykkur bárust í dag? Meðal annars sem tengjast öðrum upplýsingum. Spurður hvort það hafi afleiðingar fyrir fólk að aðstoða fjölskylduna við að dyljast, segir hann að stoðdeildin sjái bara brottvísununa sjálfa. Að öðru leiti ef einhver refsiverður verknaður tengist þessu máli, þá það bara í höndum þeirra embætta þar sem að brotið á sér stað eða vettvangur og hafa rannsóknardeild og ákæruvald til þess. Brottvísunin stendur en ekki vitað hvað tekur við hjá fjölskyldunni ef hún kemur í leitirnar. Það er kannski ekki þetta garantera það að fólk geti farið á sama dvalarstað og það var á áður. Þannig að það er kannski að finna einhverja nýja lausnir á því. Þeim verður bara fenginn dvalarstaður, húsnæði sem að hentar þeim og í samstarfi og samvinnu við þá aðalega sem að þessu máli koma. Og eftir það mun hefðbundin framkvæmd hafa sinn gang.
Allir flokkar í bæjarstjórn Akureyrar tilkynnt í dag að þeir myndu starfa saman að stjórn bæjarins þar sem eftir lifir kjörtímabils. Ný bæjarstjórn var kynnt á blaðamannafundi í menningarhúsinu Hofi í dag. Ég bara hlakka mjög til samstarfsins við þessa félaga mína. Ég kvíði engu í þeim efnum, hef góða reynslu að vinna með öllum þessum flokkum í mínu ráði og svo í bæjarstjórn. Þannig að ég hlakka til að vinna með þess fólki fyrir bæjarbúa. Ný bæjarstjórn var kynnt á blaðamannafundi í menningarhúsinu Hofi í dag. Þar var núverandi meirihluti lagður niður og ný samstjórn allra flokka kynnt. 11 bæjarfulltrúar sitja í bæjarstjórn. Eftir síðustu sveitarstjórnarkosningar mynduðu Framsóknarflokkurinn, Samfylkingin og Ellisti meirihluta. Minnihlutann skipuðu Sjálfstæðisflokkur, Vinstri grænir og Miðflokkurinn. Þær blokkir hafa nú verið lagðar niður. Embætti stærstu ráða og stjórna haldast óbreytt en þeir sem áður voru í minnihluta taka við formennsku í 5 stjórnum og ráðum. Við stöndum frammi fyrir stórum verkefnum, bæði vegna faraldursins og þeirra aðstæða sem að bara samfélagið er í dag. Og við teljum að það sé, við náum betri árangri ef við stöndum öll saman að þeim verkefnum. Í stjórnarsáttmála nýrar bæjarstjórnar kemur fram að grípa þurfi til aðhaldsaðgerða enda stefnir í að halli bæjarins á þessu ári verði nálægt 3 miljörðum króna. Meðal aðgerða sem á að grípa til eru sala húsnæðis, endurskoðun launa æðstu embættismanna og hækkun gjaldskrár. Nú er staðan í fjármálum bæjarins erfið. Hvernig ætlið þið að breyta því? Það er nú eitt af því sem þetta samkomulag gengur út á. Það er að ná samstöðu það í hvað aðgerðir við förum til þess að snúast verið þróun við. En hvað með þá sem kunna að segja að nú er engin minni hluti og ekkert aðhald? Hvað viltu segja við því? Sko, ég rekna ekki með því að við náum fullri samstöðu í öllum málum. Hér mun myndast meiri hluti í kringum mál og ef að ég til dæmis er ekki sammála einhverjum málum, þá mun ég ekkert liggja á þeim skoðunum. Já, þetta eru áhugaverð tíðindi og til þess að rýna betur í þetta hef ég fengið hingað til mín Grétar Þór Eyþórsson, prófessor í stjórnmálafræði við Háskólann á Akureyri. Grétar, nú er verið að afnema stjórnarandstöðuna. Hvað þýðingu hefur það? Já, það erum má segja allir og enginn í meiri hluta og þetta þýði það að menn taka saman höndum, mynda þjóðstjórn á Akureyri og alltaf að taka á vandanum saman. Er eitthvað fordæmi fyrir svona stjórnum í sveitarstjórnarmálum hér á Íslandi? Það er auðvitað mjög útbreytt á sveitarstjórnastíðinu, sérstaklega í minni sveitarfélögum á Íslandi, að það er kannski ekki mikill ágreiningur og svona og sumstaðar kannski ekki neitt meiri hluti, en þetta er auðvitað nýlunda í svona stórum sveitarfélagi eins og Akureyri er. En þeir sem benda á að nú sé engin stjórnarandstaða og ekkert aðhald, er einhver ástæða til að óttast það? Já og nei, ég held að sko aðhaldi geti alveg fólkist í því að það er hver og einn flokkur og framboð búin að hérna gangast inn á þetta samkomulag og það að halda það er út af fyrir sig á ákveðin svona ákveðið aðhald fyrir hvern og einn. Heldur að Akureyri hendi vel í svona tilraun sem þetta? Sko saga sveitarstjórnarmála á Akureyri á seinni áratugum er ekki saga átaka. Það hefur oft verið talað jafnvel að sko kosningabarátta fyrir sveitarstjórnarkosningar hér sé daufleg og leiðinleg vegna þess að vanti átök og fjör. Þannig að ef að einhver staðar hefði kannski verið hægt að hefði getað séð fyrir sér svona laga, það hefði það kannski verið hérna á Akureyri, já. Takk hérlega fyrir þetta, Grétar, og með þessu kveðjum við hér úr kuldanum á Akureyri. Takk fyrir það, Óðinn Svan á Akureyri. En farþega ferjan Norræna verður stækkuð í vetur og heilli hæð bætt ofan á skipið með káetum fyrir 100 manns. Ferjan verður úr leik í 2,5 mánuð og annað skip sinni vöruflutningum á meðan. Norræna kemur til Seyðisfjarðar í hverri viku frá Hirtshals í Danmörku með viðkomu í Færeyjum. Ferjan var smíðuð árið 2003 og er því orðin 17 ára gömul. Þannig það var alveg komið tíma á endurnýjun á mörgu en við ákveðum þá að stækka hann í leiðinni, nota tíman meðan ekki mikið að gerast í ferðaþjónustunni og ætlum að bæta við hæð og 50 káetum. Á leiðinni til Íslands gista farþegar 3 nætur á vetrasiglingu en 2 nætur á sumrin. Í þessum framkvæmdum verða líka káetur og ýmis afþreyingar rými endurbætt og uppi á dekki verður meðal annars smíðað úti kaffihús. Nú eru í skipinu 318 káetur, veitingastaðir, verslun, sundlög og líkamsræktarstöð
og rúmar norræna nú mest 1482 farþega. Á háannatíma á sumrin koma 1200-1300 manns með skipunni í hverri ferð og mörg hundruð ökutæki. Eftir breytingarnar má gera ráð fyrir að 100 farþegar bætist við á háannatíma. Skipið fer í slip hjá Feyjard skipasmíðastöðinni í Munkabó í Danmörku. Á meðan hún fer í slip, þetta var alveg frá miðjun desember fram í byrjun mars, þá leigjum við inn flutningaskip því að okkar rekstur líka felst í vöruflutningum og erum mjög mikilvæg hérna á austur hlið landsins með norrænu í vöruflutningum og svo farþegaflutningum. Þannig að við munum leigja inn skip á meðan og leysa af en við höfum ekki upp á farþegasiglingar á þessum tíma. Þetta mjög mikil framkvæmd, kostar mikið en við trúum á því að treystum að þegar við erum búin að komast yfir þennan vírus að þá verður bara allt fullt af að ferðamönnum sem vilja koma til Íslands og Færeyja. Og þá að veðri, norðlæg átt víða kald eða stinningskaldi, dálítill snjór eða slyddu jél fyrir norðan, en að mestu þurrt og bjart suðvestanlands. Bætir í úrkomu norðan til annað kvöld. Hiti verður á bilinu 1-7 stig að deginum en víða verður næturfrost. En það Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurhorfur hér rétt á eftir. En fyrst það Einar Örn Jónsson sem ætlar að segja okkur hvað hann ætlar að bjóða upp á í íþróttum kvöldsins. Ísland og Svíþjóð eigast nú við á Laugardalsvelli í undankeppni EM kvenna. Leikurinn gríðarlega mikilvægur upp á framhaldið í riðlinum. Rúnar Alex Rúnarsson segist mjög stoltur að vera genginn til liðs við Arsenal. Rúnar Kristinsson, faðir hans, segir soninn ætla berjast byrjunarliðssæti. Þetta bara samkeppni eins og hún alls staðar og hann tilbúinn í hana og Úrugvæski framherinn Luis Suarez búinn að koma sér í klandur á Ítalíu vegna gruns svindl á ítölsku prófi sem hann tók til að fá ítalskt vegabréf. Og þá ætlum við að rifja upp helstu fréttir kvöldsins. Fleiri sýni hafa verið tekin hér á landi í dag en nokkru sinni fyrir. Forsætis og heilbrigðisráðherra fóru í sýnatökunni eru ekki með veiruna. Næstum helmingur allra smita í annarri og þriðju bylgju faraldursins greindist í síðustu viku. Í yfir 20 Evrópuríkjum greinast fleiri kórónuveiru tilfelli daglega nú en í vor. Tæplega 2 milljónir greindust smitaðir á heimsvísu í síðustu viku sem mesti fjöldi á einni viku síðan faraldurinn braust út. Stoðdeild ríkislögreglustjóra hefur fengið fjölmargar ábendingar hvar egypska fjölskyldan sem vísa á úr landi niðurkomin. Á samfélagsmiðlum var fólk hvatt til að villa um fyrir lögreglu með fölskum vísbendingum. Bæjarfulltrúar á Akureyri hafa ákveðið að afnema meirihluta og minnihluta í bæjarstjórn út kjörtímabilið og freista þess að ná þannig betur utanum þann mikla hallarekstur sem blasir við sveitarfélaginu. Já, þá þessum fréttíma lokið og þær komið að íþróttum, veðri og Kastljósi. Næstu fréttir eru hjá okkur í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf lesa inn á ru.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni. Við þökkum okkur samfélgina það sem af þessum degi. Verið sæl. Á RÚF í kvöld. Okkar á milli. Sigmar Guðmundsson fær til sín gert.